kelas Taiwan praktek memasak. Ini sayur kebangsaan Taiwan, ceke tikwaye. 这个高丽菜，这个蒸鱼，这个礼拜菜，这个花椰菜，丝瓜，这个红萝卜焦蛋，这个高丽菜，这个苏苏。小人小蛋。